Oras ma dihita sa luna, di amataraja dot inata soripado. Wai kai mau se video on na berjudul 4 tips asabarani hita merdok ada diluluan nato. Di bagian na perjulu nunga hubai kami tutumai asa cumolo tapatoruk dirita na oto do HP hibon. Nidok pe tutuna oto iba ala so parani do hita tapil cumolo matuturu tapatoruk dirita. Ima di video namin na perjulu. Tips na pertama, di video namin na paduahon na berjudul may tutu asa ringgas mahita menghiton akka ulaon abata ko ni naung somal di piga-piga luwata. Polo nunga parsidot kita amang inang manong naung piga-piga hali nunga boy nirangkum nunga pala arong bidakot apala sa kababa hata-hata na somal di hatahoni. Pero pamu may amang mama di usor-usor di bawah serroha muna asa dong mulal muna tu ari-ari na mangi. Di video na sa haliyang musi amang inang torsokay mo tututu bagian na bertuluhan. Ima asa marsiajar may tattong taringo tu hata tonga mo do tutu na dipakai molo tampil hita merdok hata dang arong be hata-hata asal-asalan alikon hata na tongam nama dabu bigion jala sereb di parin binikian setiru ugasan ni kamu amang inang asa belajar hata tongap kita setia matutu kadapoti na perjulo may olo dapot akka hata tongami olo ringkas kita di pertanian. Pengalan nami amang inang ditikin na baru marahaso hotak kami dibagas nami ma di patupa pertanian disukun amang situi ma tuhami dia do amang perbagasan ini tu apala labas lapok pigion nami apala hidup kami di hata di gora amang tabu pigion jala une di sipario ima tutu sada hata tongami polo di kami pribadi na tabu bigion nami. Jadi amang inang bolo ringkas hita pertanyaan dapat matutu hata-hata tongam dan be hata bura-bura di si jalan sangon hata-hata na somal taha-taon polo tupela hita tu kudi-kudi tua. Dong kita buani polo nagabi nang madoa belajar mantok hata do hita asa barari tampil hita di nunga tapatotorok dirita nunga biparsidohot kita di biga-biga ulaw jala marsiajar mahita tutu hata tongam ima tutu pos marabata bisa persisdi secara tikin anon boy mahita nagabi tampil apala di ulang na met-met maja perjulu son di video namin na perjuli mo sa tahi do hita isi mahita marsiajar di ulang na met-meti asa nung tunga pala karkar tertok niwang bulu na padua na amang sedih mau sibui dapat tak akka hata-hata to kami di zaman internet nuangon nang pakai api android on bodoh ta dulu ya ka hata-hata to ngam di si alai ta pakai ma zaman modern nangon nang pakai media sosial on tu na berbau positif si olo dapat tamang kata-hata tersongot-songot atau pasa kurang domang buret tu si sianima bertamu secara na batuluna marsiajar mahita tutu mata maluli hata tongami sian akan na dua-dua marang nang akan marpahok kurang do dapat persajaran sian nasida ala nunga gumorang karang pengalaman di tongo-tongo ni mulu ni nasida terhira ima amang video nami sa halion na boy bawa kami di tips na patuluna ima asa marsiajar mahita atau tongam tinggal menurut sebagian na amang ubay kami pe video berikutnya asa di do hata ni tua minna tinapu ma bulung sabi binubu ma pinapason
Bolo hidupnya terpatu pahami, ba ima jolo tahalasong. Asa jongjong madi diuluan, manatap-natap tutapahan. Saya dapat mana niluluhan, cupang mani jangan. Horas madi hita salutna, horas.